Sa tuwing may bagong upload ang Dabarkads ni Kuya Nards, alam nyo na kami ay magbibigay ng tuwa, ng saya at halakhak sa bawat isa sa inyo. Ngunit sa episode namin ngayon, kami ay gumawa ng vlog tungkol sa totoong buhay, hinagpis, at sitwasyon ng isang matandang napawalay sa kanyang asawa at tatlong mga anak. Mga Dabarkads ni Kuya Nards, panoorin natin ang totoong kwento ng buhay ni Lolo Waning. Ano, maupay, maupay nga. Maupay nga. Hello. Magandang hapon po. Nag-ano ka? Kaon, kaon. Hin-o it imo ngaran, mano? Juan. Ha? Juan Hipolio. Juan Hipolio, Juan. Juaning, kon malaman. Mga pira it imo pangidaron? Mga 80 na. Sobra. Sobra. Sobra, 80. An imo asawa, hain man? Wara. Wara na. Sugad, usa ka la dinhi nga nakuha nga imo balay, may pahayag. Pipira man, Juaning, it imo mga anak? Katulo, an patay. Hain man an duduha? An duduha, no. Hay, Manila, Mindanao. Manila, adto, Manila. Maaram ka pa hit ira mga ngaran? Usa babaye ni Hin-o an babaye? Kuan. An hingalimot ka na. An lalaki, hin-o man? Rinaldo. Hi Rinaldo. Kakan-o man iyo urhi nga pagkita ngan hi Rinaldo? Wara kita. Wara na. Ah, wara na kamo pagkita. Wara na. Ano ma, Mano Waning, naningodto ka na? Ha? Yana, yana. Ha? Yana pala, maninungodto ka? Pangiklop, pangiklop. Ano? Na. May pangiklop. Ah, pangiklop. Ano, ano, may sira? Hala. Ah, luto. Luto la man it im sira. Ano may it im sira? Hala, waray. Yada, hala, abrihi iton. Ikaw it nagtutuon. Ah, yada it pansit, may-ada ka pansit. Hin-o may it an hinatag? Diri la siguro ta kuan ini, bangin may-ada nag-birthday. Ha? Bangin may-ada nag-birthday na tapos-tapos. Yada hin tinapay nga hin kuan, Royal, para imo naman la nagkakan ko la dinhi, ha? Mano Waning, maiha ka na dinhi? Maiha ka na dinhi nga naukay? Maiha na? Mga pira na ka tuig? Madausan mo. Sobra. Sobra usa. 2 anyos? Sobra na. Ano man ginauran, ha? Diri nabaha dinhi. Di naturo. Kan kanay man ini dinhi, Mano Waning, tuna nga im inuukyan? Pag-umangkon ko. Imo pag-umangkon. Nakanhi it imo pag-umangkon, pagsiling ha imo? Ah, okay. Wara na imo inaabat nga it im lawas, kunta, kun ano it im magsus-ol, magsakit. Wara na, di nakakalakat. Ah, kun sugad rayuma, arthritis ini. Hadiin ka man nagtutuon, hain man? Di, dati ako, ano siya, di. Hain yan, hi dinhi ini. Tapos binibiyaw dinhi. Binibiyaw. Tapos siya di na may tiya kardero. Kardero nga usa. Nasiring ito. Kanan Boy Scout ini, Boy Scout. Ang Boy Scout nga mga ano, hadto nga panahon, ano, kun timpo hapon, naabot kan timpo hapon. Naabot ka pa hadto. Nasiring. Nahinunumdom ka pa, Mano Waning, kun pira it imo edad? Kun ano an im birthday, nahinunumdom ka pa? Ha? Wara na. Wara na han im birthday. Wara na. Ano man an ngaran han imo asawa, nahinunumdom ka pa? Pihog, asawa. Ha? Hin-o, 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 hala, hin-o, hala. Priscilla Taspa. Hin-o, hin-o? Priscilla Taspa. Priscilla? Priscilla. Priscilla. Saspa. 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 Taga diin hiya? Taga Cebu. Taga Cebu. Maiha na hiya nga namatay? Maiha na. Ah, maiha na. Hala, utrohon ko nga ahaw kun hinunumdom ka han im baton kanina. Pipira an imo anak? Tutulo. Tutulo. Ano an mga ngaran? Rinaldo. Rinaldo. Hi Rinaldo, Lolo. Sa namatay. An namatay? Oo. Hin-o adto an namatay? Magwarang na. An babayi naman, hin-o adto? Taga Cebu na, taga Cebu an asawa. Taga Cebu an pangasawa. Ano ngaran, ano ngaran hadto? An babayi? Nga imo anak. Wara ka na. Kanina, yat nginaranan, kanina. Yadi man imo flashlight, hin-o man it an hinatag? Yada ma? Imo light. Asya it iya light dinhi. Asya it imo light dinhi, ano? Ta kay ngin karuyag nimo kunta malibang, ha? Karuyag nimo umuro, diin ka man kunta nagsi-CR. Ha? Renola. Di may Renola, hain man kunta. Aw, yada, dinhi. Ano ma, mano wani, kada adlaw nakakakaon ka? Oo, da. May-ada nadul-ong anhi. Pirmi. Ano ito, bugas ito, bugas? Bugas. Ano mga pirmi ka naglilinubas? Mapaso man. Ah, mapaso. Pero may-ada ka dida mga bado, ano? May-ada. Ah, kay butangan ini electric fan, electric fan. Aircon. Pero wara man hin kuryente. Wara kuryente. Wara man kuryente, nagtawa. Chargeable. Nagtawa hi Padi Waning. Chargeable nga. Angay kuno pagbutangan kuno man waning hin aircon ini. Electric. Ha? Aircon, angay kuno naton pag-airconon nga balay. Aircon. Ha? Oh, yan nga, aircon nga, aircon. Aircon ka. Asya, unta. Asya, asya, hala. Unta la. Sige, sige, amo ta pinatawa ka gad la namon. Nakakabuhat ka pa? Hala. Ayaw, ayaw, bangin matumba, ayaw kuno. Kay it imo, pero puro kinahanglan man imo sungkod, may, hala. Yada may tiya hinihigdaan, oh. Aircon, aircon dama. Aircon dama, ano, mga luho-luho. Yada tiya moskitero. Tiya moskitero. Yada tiya ulunan. Yada tiya kardero nga usa, yada tiya. Oh, style ko. Yada tiya CR, CR yan, he. Oh, yada di naman yada tiya tubig irimnon. Maya niya kabo. Yada it iya pinggan, yada it iya pinggan, kutsara. Ini termos. Termos. Ano man kaya, ano man ini? Petrolyo. Petrolyo. Ah, paghaharing. Yadi, may-ada Armalite, hi Mano Waning. Yada, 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 la, la. Ano, Armalite iton, Mano Waning? Ano iton? Ha? Lampara. Sundang, sundang. Ah, sundang. Sundang na kaya, sundang. Yadi, mga intim sungkod. Yadi, may sungkod. Ay, may tim lampara. Hala, baktaw. Ayaw gani ngani. Wheelchair. Wheelchair. Diri, dara it. Wheelchair. Dara it, nakita ko nagjijinaging pa, eh. Di man, di ba? Di ka pwede wheelchair. Padigarit ka, diri ma-eksakto dinhi kay it akon hini kalkulo nga iya inaukyan. So, galay ni hin 3 meters by By 3, 3 by 3. 3 by 3. Oh, bangin 3 meters by 3 meters la ini hiya. Tapos yan it iya mga bungbung, oh. Bungbung. Oo, tapos it iya atop. May ganiya hanger, may niya hanger. May niya hanger nga tutulo. It aton niya nakaistorya hi Mana Louie Picara Turla. Usa ini hiya hiton mga nabulig kan Mano Waning hiton iya pagdadara ngadto it iya pagkaon. Ini hi Lolo Waning, hiya hi Juan Evidente Hipulyo. Taga Mantanga in hiya, pero kay nahirayo man hiya hadton mga kabataan pa hira, nahirayo hiya, nahingadto in hiya ha Mindanao. Sugad at seta nakibaro ha iya Mindanao kuno. Oo. Tapos, pag tigda na la in hiya nga kinan hiya amon ha probinsya, hadto an buhi pa anak lola, bugto niya, niya magurang. Dinhi it hiya pag-inukoy, hini nga balay nga dinhi it am dada. Oo. Tapos dana in hiya yadto ha Iraya, ngadto ha Nasuba, kay para pan nga lubian. Oh, mga ano daw la hiya nga tuig nahinganhi ha, binalik nganhi ha Mantang? Siya ito, di ako maaram, mga 80s siguro, nakanhi na eh. Ah, so maiha na hiya. Oo. Ano man hiya, may-ada din hiya asawa? May-ada asawa, may-ada tulo nga anak. Hain man iya asawa? An iya siring, basta balo kuno hiya hin buhi. Di pa hiya maaram, patay na. Ano an karuyag sidngon na balo hin buhi? Kay paggikan niya didto, buhi pa man. May-ada hiya tutulo nga anak. Paggikan ha Mindanao? Oo, may-ada hiya tutulo nga anak. Duha an lalaki, usa an babayi. Oo. Inin, kinita mo an iya asawa? Waray na. Kita, bisan nga So, an iya asawa, waray na hinganhi? Waray na. An baba an iya asawa, adun mga anak. Inuli hiya nganhi. Inuli hiya nganhi nga diri kami maaram kun ano talaga an dahilan. Kun kay ano hiya inuli nganhi. Oo, dinhi na hiya pag-inistar, nga dahil tinugahin na niya hini. Oo. Oo. So, diri kita maaram kun ginpalayas ba hiya didto or nag-asawa ba an iya asawa didto. So, waray na kamo hibaro. Wara kami connection, opo. Wara ba hiya pag-istorya kun ano nahinabo ha iya? Waray man. Basta an iya la it siring, asa ngani it lolo kay ano nga nakon nga diri ka nga nakon nauli nga ta iyo. So, gakon ta it habang hanhanipan, makusog pa kon ta hiya. Kay ano nga di ka nga nakon nauli? Wara la it hiya, diri la it hiya nagtitingog. So, damo it iya hini kabugtoan. Oo, damo. Mga pito in hira. Damo nga magburugto. Oo. So, ha ira nga magburugto, pipira pa it buhi? Hiya na la. Aw, hiya na la. Oo, so iton wara na kunta ha iya nag-asikaso, kay tungod an iya asawa, waray na hinganhi, tapos an iya mga anak, waray na gihap niya kitaa. Oo. So, dinhi ha Mantang, hini nga iyo lugar, wara kinita han iya mga anak. Waray, bisan hin-o. Oo. Mga pira it iya edad hito ni Lolo? Kuan na, 90 plus na. 90 plus, oo. Eh, kay ano han iyo pagkasiring nga 90 plus? Adi it iya ID han kanan senior, hiya man it nakapot. Ah, so miyembro hiya senior, tapos may-ada niya kinukubra nga, opo, opo, opo. Damo na in an iya, Kuya Nards, nga iya kinuan nga inukyan. Wara man hiya nag-iiha. Dida nga tuna, panay ma ito. Amon, as in, pinakyan. Oh, so, iyo iton dida tuna, nga iya inukyan nila. Nakanhi ta na hiya dinhi, kami da kami dinhi balay-balay nga. Oo. Buti, inukyan da man ak lolo, an akon tsuhin, nga dinhi da man kamatay. So, it aton nga na problema, ano, kay, siyempre, diri na hiya nakakapagtrabaho, maluya na hiya. Diri na hiya nakakalakat? Diri na da man hiya nagkukuan na it hiya, natumba na la it hiya, natumba it hiya, ngin maiha. Pero may niya didto mga tuonan didto. May-ada hit, ginkuan la naman amon niya na an iya pugon, ginkuha ko, nga naklolo, kadi la it im pugon, kay ginpalitan it disalde, didi it ak manghod. Kay nagamit kami didi nga nakita paglamay. Pero kay dinudulungan na mit nam hiya pagkaon, di na mit hiya permi magtitinong. Oo, so kada adlaw, tinatagan hiya hin pagkaon. May-ada hiya pagkaon. Oo, maupay da man. Hala, sige. Sige, kadtuan ta man na, Louie. Hala, kana nga di kita. Inin, makadi kita yana hiton inuukyan ni Mano Waning Hipulyo. Asya nga ginkaistorya ta hi Mana Louie kay han amon una nga pagkanhi ha iya, inin, suga hiya hin nahingangalimot hit iya mga istorya. So, asya iton nga nagtiroy kami hin tawo nga nakilala gihapon ha iya. Para hibaroan ta kon nagkakapareho iton iya istorya. Mano Waning, maupay nga kulop. Mano Waning, lingaw kami nabalik. Nahinanamdom ka pa, di ba? Kinanhi kami. Oo. Han una nga adlaw. Oo. Nahinumdom ka pa? Oo. Ba, gwapo nga, ni, an mga gwapo nga tutulo. Oo. Oo. Hi Padi Garit, tapos hi Brad Orly, tapos hi ako naman, hi Kuya Nards. Oo. Oo, kay nag-promise kami ha imo nga pagdadad-an ka namon hin pagkaon. Nganhi. Nakilala ka hit siya, di nga maupod, hala. Yada, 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 ini, ini, ini. Nakilala ka ha iya. Mahusay, ini mahusay. Hala, nakilala ka ha iya? Wala. Wara, di ka nakilala. Wara nakikilala. Aw, hala, ita. Ani kuno na nagbibinulig ha iya. Hin-o man it nabulig ha imo dinhi, hala? Kuan. Kuan, kalimot naman ko. Nahingalimot ka. Hi Lolo Waning, medyo hingalimtanan na gahaya kay lagas na ma, kunta. Pira na adto, Lolo Waning, an im edad? Mga pira na? 90. 90 na? Aba. May sobra, may sobra. Pero sobra daw, lahat 90, may sobra. Napakianhi Padi Garit, pero kun it sobra, hit 90. Sobra. Ba't may sobra ito? Basta may sobra, basta 90. Oo. Ano man, nahinumdom ka pa hit im birthday, kun san-o? Mayo. Mayo? Mayo. Aba, adaw, ano it petsa? Petsa 10. Uy, Mayo 10? Mayo 10. 19? 40, 1940. 19? 40, 30, 30. Mayo, Mayo 10, 19. Mano Waning, hain man it imo mga kabugtoan yana? Ambot, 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 adto yana. Ah, di ka na maaram kun hain hira. An mga ngaran, an mga ngaran, nangingilala ka, an mga kabugtoan? Ay, nuebe, nuebe. Nuebe, nuebe ka bugto. Nangilala ka iba. Pipira it im bugto? Pira ka bug-os? Nuebe. Ah, siyam. Oo, damo ngay-an kamo nga magburugto, ano? Damo kami. Oo. Inin nasiring, hain man it im asawa? Wara na, ambot, ambot. Kabulag kami. Ah, nagbulag kamo? Ah, diin kamo pagbulag? Iya, Mindanao. Mindanao. Nag-aano ka didto ha Mindanao? Ano an im trabaho han nakadto ka? Ito sa ano la. Bisan la ano nga trabaho. Bisan la ano, basta. Oo. Diin ha Mindanao, Mano Waning? Diin ha Mindanao? Ano nga lugar? Sa San Juan. San Juan? San Juan. Sakay-sakay kami sa barko, nga kuan. Oo. Diin daw la ha Mindanao, kay it Mindanao, di ba? Ura may tinhaluag, may-ada Davao, may-ada Cagayan de Oro. Diin ka ha Mindanao, may Surigao. May Surigao. Diin ka? Surigao, dapit. Ha Surigao? Ano an ngaran han bungto ha Surigao? Damo an lugar adto. Di gani imo gainukyan. Han iyo nga mag-asawa, han mag-asawa pa kamo? Sa kuan. Sa, kalimutan ko, Nangalimot na hiya. Nangangalimot ka na han lugar. Ano iya mga anak? Mga anak, di ba may mga anak kadto? Oh, tulo. Oh, tulo. Oh, hira hin-o an ngaran? Rebecca. Han hin-o? Rebecca an kamanghuran. Rebecca? Rebecca an kamanghuran. Hin-o pa an usa? Rinaldo. Rinaldo. Hin-o pa an usa? Kuan. Kalimutan ko ano. Hala, uni na bang malit hinumduman, ano? Hala, utro an babayi, an babayi nga imo anak, hin-o an ngaran? Rebecca. Rebecca. An usa hi Rinaldo. Rinaldo. An usa nama, Pihot nga. R man gud iton, R iton, kay an usa Rebecca. Rinaldo. Rinaldo. Iton usa hini, R ini, R. Ngaran Renato. Ano daw la? Renato. Ah, Renato. Ah, si Renato. Angad ga Renato, bang malit gid titinuyaw kita ni Padi Garrett. Ha? Taga kuan. Taga, yan, yan, yan. Di, Cebu. NPA naman to. Ano? NPA man siya. NPA? Aba, yung Korea, pag pinanori ini. Ano nga NPA? No permanent address. Asya, asya, ha? Asya. Permanente. Oh, wara permanente. NPA, ano, no permanent address. Hin-o dida NPA hiton? Hala, hin-o? Hi Rinaldo kon hi Renato. Hin-o an NPA? Renato. Hi Renato. NPA. No permanent address. Baila, hala, kekelawan ta kon manhihikit an tapet hira yana, ano? Kuya, na si tiya, kumutangan tiya balay nga, bangin. Ano? Hi Mano Waning, tungod kunta it iya edad na, kay sobra na mahin 90 kuno it iya edad. Ura na hin kadamo nga dalugdug, bagyo, mga lilinti, babaha, an ginhiagihan hini, ha? Damo na ito. Oo. Lilibot kami tiya balay, maglilibot. Oo. Magtutur kita hiton balay yana ni Mano Waning. Mag-house tour kita. Hala, Mano Waning, yada, ipapakita ta, ha? Oh, yan hit iya pertahan, oh. Ha? Tapos ya dit ligid it iya balay. Oh. It iya naman atop, yada, oh, sugahin, bag-o pa nga, kuan, bag-o pa nga ginhibwan, pero may-ada ga mga luho-luho. Mano Waning, kalaw. Kalaw, Mano Waning, yadto, oh, selfie kuno, oh. Para ka din kagwapo. Ano? Ba, wasa ka pa ng gwapo ga ini. Pira man nim nagin asawa? Sagad la. Aw, usa. Usa la, ha, siya it dida. Ha? Ay, pagsisinuga kan Padi Garrett. Ay, usa la tak asawa. Aw, usa la. Usa la tak asawa. Ang English kan maya, wala gani English. Kakano man imo urhi nga pagkaon? Ay, wala namdam. Wara ka hinanumdom. Kanina adlaw, eh. It oras yana, alas 3 na ma. Kanina adlaw, eh. Kuan ko pala ngani tiya hin kuan, putos. Ha? Oy, yan ni may, yan di may paragdulong ha imo, Mano Waning. Ano nimo? Namatron kami. Namatron. Dinulungan ko tiya hin putos. Yada, oh, may salim pa ngani hiya. Oh, may-ada pa ngay-an isda, oh. Oo, yada, lumpia ngay-an, Mano. Oo. Hala, Mano Waning, utrohon ko. Nakilala ka tiyan nga paragdulong hit pagkaon ha imo. Nakilala ka? Ha? Hin-o ma, hala? Ay, kuan. Hala, hala, hala. Otro, otro, otro. Hala, hala. Harayo la. Tanggala tay mask, di ka tay, hala. Ah, tanggala it mask. Hala, tanggala, tanggala it mask. Hala. Hin-o? Hala. Hin-o ma? Hin-o ma, hala? Apo. Hin-o, hin-o man? Hala, hala. Hello. Louie. Oo. Louie. Oh, nakilala. Nakilala. Karigsig ngan hibabaro na in hiya yana, han iya, ngaran han iya mga anak nga tutulo. Oo. Otro. Hala, an mga ngaran han im anak nga tutulo, hin-o, hala? Rinaldo. Rinaldo. Renato. Renato. Rebecca. Rebecca. Ay, naya, siya na. Okay, nahinunumdom na, nahinunumdom. Mano Waning, inin may-ada kami ihahatag ha imo nga pagkaon. Oo. Aadi, misis, kay may-ada kami, Mano Waning, ginhinimo nga ita dida gahit internet nga naghihimo kami hin mga joke, mga patawa. Pagkatapos na, madamo it nagkikita yana. Kahuman na ma, tinagan kami han YouTube ngan hin Facebook hin gutiay pa gad la nga kwarta. Tapos, asya ito, nahuna-hunaan namon nga bumulig gihap kami ha imo. Hi ikaw yana it amon una nga nabuligan. Ano, ha? Salamat, ha. Yadi. Yada, hala, misis, ipakita, ha, ipakita kun ano ito, kun mga ano. Iya po yun, yadi, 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 ha. Salamat. Yada, biskwit. Biskwit. Yadi, noodles. Ara. Waray, mga may-ada, mga sugid anang pinalit, Lolo, kay waray man ni magraraot man kasi ning pagkaon. Oh, butang ka na la hin mapaso. Tapos, yadi mga dilata. Lolo Waning, oho. Yadi. Lolo Waning, ita mga dilata, madali la it pag-abri, ha? Ah, madali. Oo, ipakita, ha, iya, ipakita kun Aram gayod mag-abri, ano pa? Manainom pa ito, no? Yadi, may salmon. May Argentina, may Century. Ah, hala. Maupay. May corned beef. Kumpleto. Yadi, hilangkagan, yana. May tinapay, may tinapay. Dali, dali. Na. Sabon. Sabon, yadi sabon. Makakaparigo ka na. Yadi hin Energin. Inay, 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 kamagwapo ga ini. Makakaparigo ka na. Yada pa ni ini. Yadi hin Milo. Milo. Yadi hin Bear Brand. Mano Waning, iton, wara kami palit han mga handagko kay bangin pagtubaken. Bali, usa hiton dida, ha, imo la aabrihon, usa na it nimo katimpla. Timpla. Yadi ka, yadi ka, maram ka ni, kuan, yadi ka. Pero adi mahimana, Louie. Kasi magtutudlo ha imo. May kape, yadi. Inay, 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 rasa kita kape, oy. Yadi pa hin bugas, kun. La, misis, kadi, taya bugas. Yadi, mahamot nga kaldereta nga hin Kuya Garit. Carbonara. Iya. Mano Waning, ini nga amon ihinatag ha imo, tungod ini hiton mga amon mga followers nga nagkukulaw hit amon mga palabas. Karigsidngon kun waray ha ira, diri kami makakahatag gihapon. Oo. Sige, pasalamati iton mga Dabarkads ni Kuya Nards. Salamat. Salamat ha iyo tanan. Inin, it imo yana pag-abat, hain hi Rebecca? Ambot na rin medyo ito, kuan. Kuan man ito. Abroad. Hain? Abroad. Abroad, nag-abroad. Abroad man ito. An iya asawa abroad. Oo. Diin man nimo hiya urhi nga kinita, hi Rebecca? Mindanao. Ha Mindanao. Bangin man la mahikit-an ta pa iton imo mga anak. O, kay bangin Mano Waning, iton imo mga anak gihapon, diri hira maaram kun hain ka. Bangin da mahira nanunuray ha imo. Hala, panawagi lugo an imo mga anak. An tawo sugad hin binlad, diri dayuday. Rinaldo, Rinaldo, kuan, Rebecca. Kay kuan, Rebecca, abroad man ka, abroad man sila. Di may-ada nira kaluoy di. Sila na naman, manamdom. Sugad hin binlad, mailarom naman. Sugad hin binlad, maibabaw naman. Aanhon ta kay an palad, barubaliskad, diri mapukaw. kabutugan, han limbag-limbag, gin-ukayan ngatanan nga kapalaran, basi an tawo waray indigan, amo na daw an kalibutan, diri dayunay an kamutangan. Mabulig kami, Tatay Waning, nga panudyon hi Rebecca, hi Rinaldo, ngan hi Renato. Bangin man la tungod ha amon hiton mga followers, subscribers hiton Dabarkads ni Kuya Nards, mabuligan ka namon. Ha? Panudyon an imo mga anak. Sana po ay nagustuhan ninyo ang aming episode na ito at kagaya ninyo, kami ay umaasa rin po sa hiling ni Lolo Waning na kanyang makapiling ang kanyang tatlong mga anak sa kanyang natitirang mga sandali ng kanyang buhay. Maraming salamat po. Mailarom.